Nhas mison na Cabo Verde dja sta, gosi N sta li na Lisboa, trata di restu di mison. Dipôs di interbalu a Cabo Verde, maior reflekson foi tipo, nos kabuverdianu, nos é misturas di várius povus, ma nu ben a partir di sai di un afrontamentu i vive livri. A partir di la, N ten serteza ma kes nos primerus kabuverdianus konsigi sobrivive através di entri ajuda, através di un apoia kel otu. Nton, xinti ma nos kabuverdianu en primeru lugar, ma jamais nu debe skese kunpanheru, si kre ka nha família. Komu kabuverdianu, jamais nu debe disliga di kunpanheru. Otu kuza tanbe ki dja N odja ki axu ki sta meiu na moda é kabuverdianus ta konpara ku kel otu. Un ta konpara ku kel otu, un ta distrinsa kel otu. Ma di meu é midjor ki kel otu, ma kel otu é midjor ki kel otu, ma kel otu é rei. Anos nu ka pode ser asi, pamodi nos nu ben di un inísiu. Foi inísiu di luta pa nos liberdadi, di nu luta kontra tudu ki nu fazedu. Nton, nos jamais nu debe distrinsa ku kunpanheru, jamais nu debe konpara ku kunpanheru. Nton, nu sta na kel moda li dja dura i N ta atxa ma nu debe para-l i nu ka dexa ningen, ningen ki ta papia nomi di Kabu Verdi, nomi di kabuverdianus, konpara anos ku algen. Si nu sa ta dexa kel-la, sa ta ben da-nu azar, sa ta ben traze-nu siparasons. Otu kuza tanbe, jamais dentu nos tera ka pode tene konkursus di un arti é midjor ki kel otu. Jamais! I si ten, é pa nu tenta para-l, pamodi sinau kel-li primeru prinsipiu di nos siparason. Arti ta ben di korason, i a partir di mumentu ki korason ta magua ku kel otu, nu ta tene ódiu, nu ta tene géra. Nton, nu ka debe jamais dexa algun algen ki é ka kabuverdianu, pamodi kabuverdianu nos nu ta tranka, ma kes algen ki é ka kabuverdianu gosta pô-nu en konparason, pô-nu nos múzika en konparason, é eradu, é super eradu. Es ta pô-nu na géra entri nos. Ka nu dexa. Si nhos rapara, nunka é ka un kabuverdianu ki ta fase kel-la, pamodi kabuverdianu na se instintu jamais ka ta vira kóntra kunpanheru. Na se instintu, ma senpri ta tene moki di pesoas ki é ka kabuverdianu. Nu toma kuidadu i nu para ku isu. En kualker kuza, basta nhos repara, tudu ki ta fladu é kel ropa la é más bunitu ki kel otu i abo bu ten ki skodje, é eradu. Anos nu nase pa nu uni.